פרשה שטייט כל אשר יבוא באש תעבירו באש. אונז האבן גערעדט דערפון אין די גמרא די וואך אויכעט, אז יעדע זאך וואס מען נוצט אויף פייער ווען מען וויל עס כשר'ן דארף מען עס אדורך לייגן פייער, דארף מען עס גליען אין פייער, און אזוי פסק'נט מען להלכה, א כלי שתשמישן בחמין, יגילנו בחמין דארף מען עס כשר'ן אין חמין. א כלי וואס מען נוצט בצונן קען מען סתם אזוי אפשווענקען בצונן as well. דער הייליגער קאזשניצער מגיד אין עבודת ישראל אויף פסח זאגט בדרך רמז, איינער טוט א עבירה, נישט בנפש חפיצה, נישט בלב שלם, נאר וואס דען, ער האט געהאט א שווערע מינוט, ער איז נכשל געווארן מחמת יצר הרע, דאס איז תשמישו בצונן, ער איז נכשל געווארן קאלטערהייט, נישט ווייל ער האט special געוואלט זינדיגן, ער האט נישט געוואלט אויפרעגן די אייבערשטער, נאר סתם ער איז דורכגעפאלן, אויף דעם איז גענוג ידיחו בצונן, ער דארף נישט האבן קיין סיגופים פאר דעם, ער דארף נישט קיין תעניתים, ס'איז גענוג ער זאל תשובה טון, that should be enough. אבער איינער וואס איז תשמישו בחמין, ער טוט א עבירה מיט א מין ברען און באש התאווה, דאס דארף האבן א שטארקע תשובה מיט תעניתים, סיגופים, יגילנו בחמין, בחמימות הלב, דורכגיין א שווערע process אויף תשובה. so די באבובער דיין'ס רעבעצן האט דערציילט אז איר טאטע דער רב זכרונו לברכה האט בשעת זיי זענען געווען קינדער האט אמאל געפוצט די שיך ערב שבת, און א שטיקל polish איז אראפגעפאלן אויף די floor, און מ'האט זיך געשארט אפצואווישן, פארשטייט זיך ס'ווערט אזא גרויסע אזא גרויסע stain. האט איבערגעזאגט נאכאמאל, בשעת ער האט געווישט איבער נאכאמאל נאכאמאל, א פלעק אויף די נשמה איז סאך שווערער צו רייניגן. איבערגעזאגט אז די קינדער זאלן הערן, א פלעק אויף די נשמה איז סאך שווערער צו רייניגן, יעדע זאך האט מען געזען נאכאמאל, יגילנו בחמין, א זאך וואס מ'דארף אבער עבודה נאכאמאל, א פלעק אויף די נשמה איז סאך שווערער צו רייניגן, סאך שווערער אפצואוואשן, note, have a wonderful evening, thank you for listening.